Plaid sydd wedi gwreiddio yn y gymuned yw Plaid Cymru. Ni 'ma i wneud gwahaniaeth go iawn i fywydau pobl. Beth mae Plaid Cymru yn angen i, yn meddwl i fi ydy pobl sy'n gwrando ar cymunedau a sy'n gwrand, sy'n rhoi cymunedau a pobl o flaen elwau a cwmnïau mawr. Dwi erioed wedi pleidleisio i blaid arall. Rioed wedi cael fy nenu a deud y gwir yn onast na'n nhemtio. Plaid Cymru di'r unig blaid sy'n rhoi Cymru'n gynta. Wel mae'r Plaid Cymru yym yn edrych ar ôl pobl anghenus o fewn y gymuned. Maen nhw'n cefnogi banciau bwyd, prydau ysgol yy rhad i blant, yy tai cymdeithasol. Mae'r cynrychiolwyr sydd gynnyn nhw, maen nhw'n ifanc, maen nhw yn frwdfrydig yy ac yn llawn o egni a dan ni'n teimlo gallan ni ymddiried yn ein cynrychiolwyr. Mae Plaid Cymru bob amser yn rhoi buddiannau pobl Cymru yn gyntaf. Dim ots os ar lefel cyngor neu ar lefel San Steffan. Rwy'n falch iawn o'r pethau mae Plaid Cymru wedi gwireddu i bobl Cymru, yn enwedig yn ddiweddar gyda prydiau bwyd i blant Cymru am ddim. Mae hwn yn mynd i wneud gwahaniaeth enfawr i pobl yn ein cymunedau, ac rwy'n falch iawn bod Plaid Cymru wedi llwyddo gwneud hynny. Felly, dwi'n benderfynol bod hon yn gymuned gre, yn gymuned ffyniannus, yn gymuned sy'n cynnig cyfleoedd i'w phobl ifanc, er mwyn ni allu aros yma a parhau i fyw yma. Dwi hefyd yn credu bod rwy'n angen rhywun ar ei ochr nhw rŵan fwy nag erioed o blaen. Mae 'na gymaint o heriau yn wynebu ein pobl ni o bob un cyfeiriad. Reit ar gychwyn y pandemig ddaru dod at ein gilydd a sefydlu nifer o fentrau a grwpiau lleol er mwyn cefnogi'n pobl. Oeddan ni'n dosbarthu bwyd, prydau poeth, codi prescriptions ac ar un pwynt hyd yn oed yn cerdded cŵn. O helpu pobl sydd wedi colli eu cartrefi oherwydd llifogydd, dosbarthu parseli bwyd i'r rhai mewn angen, cefnogi busnesau lleol, neu gwella ein gwasanaethau cyhoeddus, Mae Plaid Cymru mas 'na, bob dydd, yng nghymunedau ledled Cymru, gan weithio'n galed ar ran y bobl yn ni'n eu cynrychioli. Mae Plaid Cymru ar eich ochr chi. Felly yn etholiadau llywodraeth leol ar y pumed o Fai, pleidleisiwch dros eich ymgeisydd Plaid Cymru lleol fel y gallwn barhau i weithio'n galed i wneud gwahaniaeth drosodd chi a'ch cymuned. Pleidleisiwch Plaid Cymru ar y pumed o Fai.